M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale anga okondeka ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero loweruka Mulungu 33 mu chaka chimenenso tikuchimaliza mawa lino. Mawu yamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 4 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Gracious Siyani, wophunzira pa Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Luka mutu 20 kuwerenga ndime ya 27 kulekeza ndime ya 40. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector a Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 4 kulekera 12. Mboni ziwirizo ndi mitengo iwiri ija ya olive ndi ndodo za nyale ziwiri zija zimene zili pamaso pa Ambuye olamulira dziko lonse lapansi. Wina aliyense akafuna kuzipweteka mbonizo, moto umatuluka kukamwa kwawo nkuwononga adani awo. Ndipo munthu aliyense ofuna kuzipweteka adzayenera kuphedwa mwa njira yomweyo. Mbonizo zili ndi mphamvu zomanga mvula kuti isagwe masiku amene iwo akulalika mawu ochokera kwa Mulungu. Zili ndi mphamvu zosandutsira madzi kuti akhale magazi, ndipo zili ndi mphamvu zodzetsa mlimi uliwonse pa dziko lapansi nthawi iliyonse imene zingafune. Tsono mbonizo zikadzatsiriza umboni wawo, chirombo chotuluka chimphopho chija chidzachita nazo nkhondo, chidzazigonjetsa nkuzipha. Mitembo yawo idzakhala ili thasa pa msewu wa mzinda waukulu, umatchedwa Sodomu mwina Igupto. Anthu a mitundu yonse, a mafuko onse ndiponso azilankhulo zonse adzayang'anitsitsa mitembo onse okhala pa dziko lapansi adzakondwera nazo zimenezi. Adzachita chikondwerero ndi kutumizirana mphatso, chifukwa aneneri awiriwa ankawasautsa kwambiri anthu okhala pa dziko lapansiwo. Koma atatha masiku 3 ndi hafu aja, mpweya wopatsa moyo ochokera kwa Mulungu udalowa mwa aneneriwo. Motero adayimirira ndipo onse amene adawaona adagwidwa ndi mantha akulu. Aneneri aja adamva mawu amphamvu ochokera kumwamba owawuza kuti, "Bwerani kuno." Iwowo adapitadi kumwamba mu mtambo, adani awo aja akuwapenya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 20 kuwerenga ndime ya 27 kulekeza ndime ya 40. Pa nthawi yomweyo Asaduki ena adadza kwa Yesu. Paja iwo amati akufa sadzauka. Adamufunsa Yesu kuti, "Aphunzitsi, Mose adatilembera lamulo lakuti ngati munthu amwalira nasiya mkazi wake koma opanda ana, m'bale wake wa omwalirayo alowe chokolo kuti amuberekere ana m'bale wake uja. Tsono padali anthu asanu ndi awiri pa chibale pawo. Woyamba adakwatira mkazi koma adamwalira osamsiyira mwana. Chimodzimodzinso wachiwiri, ndipo wachitatu nayenso adalowa chokolo. Onse aja asanu ndi awiri adachita chimodzimodzi, koma onse adamwalira osamusiyira mkaziyo mwana. Potsiriza pake mayi uja nayenso adamwalira. Nanga tsono pa tsiku lozauka akufa, mwini mkaziyo
adzakhala utiyo, popeza kuti abale asanu ndi awiri onse aja adamkwatirapo. Yesu adawayankha kuti, anthu okhala pansi pano amakwatira ndi kukwatiwa, koma amene amawayesa oyenera kukhala ndi moyo kutsogoloko, anthu atauka kwa akufa, sadzakwatiranso kapena kukwatiwa ayi. Iwo adzakhala ngati angelo, mwakuti sangafenso ayi. Iwo ndi ana a Mulungu, popeza kuti Iye adawaukitsa kwa akufa. Koma zakuti anthu adzauka kwa akufa, Mose yemwe adanenapo kale. Paja pambiri ija ya chitsamba choyaka moto, Iye akwatchula Ambuye kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobe. Ndiye kutitu sali Mulungu wa anthu akufa ayi, koma wa anthu amoyo, chifukwa kwa Iye anthu onsewo ndi amoyo. Apo ena mwa aphunzitsi amalamulo adauza Yesu kuti, aphunzitsi, mwanena bwino. Adatero popeza kuti Asaduki aja sadalimbenso mtima kuti amufunse mafunso ena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ukazaona pena ndani wako akupezeka kuti ali mbali yako, ungodziwa ndithu kuti mwina pa nthawi imeneyo ndiye kuti nonse muli ndi mdani wofanana. Inu ndine tikudziwa bwinobwino kuti Ayuda makamaka aja achifarisi, Ambuye Yesu samamuonera bwino. Ayi, samamuonera Ambuye Yesu kukondwa, chifukwa Ambuye Yesu anali ndi ziphunzitso zina zimene iwo samagwirizana nazo, makamaka potengera chipembedzo chawo cha Chiyuda. Asaduki nawonso samagwirizana ndi Ambuye Yesu, chifukwa Ambuye Yesu anali ndi ziphunzitso zina zimene Asaduki samakondwa nazo. Koma zambiri Asaduki ndi Afarisi amagwirizana. Nkhani imene inali apa ndiyo nkhani yokhuzana ndi kuuka kwa akufa. Asaduki amanenesa ndithu kwa mtowa galu kuna kuti anthu sadzauka kwa akufa, ndipo anali ndi zifukwa zokwanira zimene amapereka kuti akhulupirire kuti anthu sadzauka kwa akufa. Pomwe Afarisi amakhulupirira ndithu kuti anthu adzauka kwa akufa. Ndiye kuti Asaduki anabwera ndi cholinga chakuti amufinyire Yesu kukhoma ndithu kuti aone kuna kuti kodi zingazatheke bwanji, poti chikhalidwe chawo ndipo akugwiritsa ntchito authority ya mphamvu, akugwiritsa ntchito Mose ananena chakuti tione kuti kodi Ambuye Yesu amususa Mose, ndipo akamususa Mose ife timuzenga mlandu. Ndiye akubwera kunena kuti kodi munthu amene wakwatiwa ndi anthu ambirimbiri, mzimayi amene wakwatiwa ndi anthu ambirimbiri pa dziko lapansi pano, akazapita kumwambako, kodi mzimayi amene azakhala wandani? Ndi Ambuye Yesu akunena akuti zina zinthu timachita pa dziko lapansi pano, koma kumwamba kulibe. Kumwamba kulibe. Zimenezi zimangochitika pansi pano, koma kumwamba kulibe. Kumwamba tonse tikakhala ngati ndani? Tikakhala ngati angelo. N'chifukwa chake banja litu ndi chitanidwe, ndipo cholinga cha banja si china chilichonse ayi, koma kuthandiza kuti anthu awiri amene abwera pamodzi athandizane mukulephera mwawo, ndipo onse akalandire chipulumutso. Ndi cholinga cha banja. Chifukwa kumwambako banja silikakhalapo. Banja Ambuye Yesu anabweretsa chitanidwe cha banja pansi pano ndi cholinga chakuti anthu awiri wamwamuna ndi mkazi athandizane, ndipo akathandizana pochita zinthu zabwino, kuthandizana kuti aliyense akhale woyera, onse awiriwo akalandire chipulumutso kumwamba. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akuna kuti banja lili pansi pano, kumwamba tikakhala ngati angelo. Choncho inu amene muli pa banja mukuyenda kuzifunsafunso kuti kodi banja langa lili kundithandiza kuti ndikhale woyera? Kodi banja langa lili kundithandiza ncholinga chakuti kumwambako ndikakhale pafupi ndi Mulungu, ndikakhale pafupi ndi Ambuye Yesu? Ndi cholinga cha banja. Fika kumwambako banja silikakhalapo. Mwinanso titha kupeza phunziro limene kuzera mawu amene tawerenga lero. Ndi Ambuye Yesu akupitiriza kuna kuti zina zambiri zimangochitika pansi pano, koma kumwambako sizikhalapo.
choncho kumwamba tonse tikakhala ngati anjelo. Ndipo akuti atangoyankha chonchicha akuti Afarisi anakondwera kwambiri, amene nthawi zambiri amakhala kususana naye, koma papano anakondwera kwambiri kuna kuti mwawayankha bwino aphunzitsi. Ndipo akuti anayankha zimene zifo china kuti anthu amene anafunsa funso limeneja sanafunsenso funso lina, chimene chikutipasanso chisimikizo kwa ife amene tikulalika mthenga wabwino, kwa ife amene timayima pa chilungamo. Anthuto adzabwera kwa ife kutifunsa mafunso osiyanasiyana otiyesa ndi cholinga chakuti atikise ife m'mavuto. Koma Ambuye Yesu akunena kuti ngati mukhulupirire ineyo, monga momwe ndinagonjesera adani anga amene amafuna kuti andichere upo, inunso muzawagonjesa. Ngati tikuyima pa chilungamo, anthu ambiri sazakondwa nafe. Ngati tikulalikadi ndithu mthenga wabwino, anthu ambiri sazakondwa nafe. Koma monga momwe Ambuye Yesu anachitira, tikuona yankho limene Ambuye Yesu anapereka linali yankho lamphamvu lokuti adani onse ananyamuka kumadani kumapita. Munthu amene wayima pa Ambuye Yesu, munthu amene amadaliradi Ambuye Yesu, amayankhula zinthu za nzeru, ndipo adani onse amagonja. Inu ndine tikuyenera kudalira Mulungu. Inu ndine tikuyenera kudalira nzeru za Mulungu. Tikadalira nzeru za Mulungu, anthu onse amene amabwera nkuzati yesa munjira zosiyanasiyana azagonja. Mayesero onse amene amabwera ngati tadalira Mulungu azagonja. Zimene zikuthandauza kuti pamene takumana ndi mayesero osiyanasiyana, tikumbukire dzina limodzi, tikumbukire dzina la Mulungu, tikumbukire dzina la Ambuye Yesu. Chifukwa ndiye yekhayo amene anagonjesa mayesero osiyanasiyana. Anthu amabwera ndi kuzamufunsa mafunso osiyanasiyana ofuna kumuyesa, koma mafunso osaja amagonjesa. Zimene zikuthandauza kuti ifeyo pamene takumana ndi mayesero pa moyo wathu wa Chikhristu, tizapambana pokhapokha ngati tadalira Ambuye Yesu. Timpemphe Ambuye Yesu atipase chaulere chozindikira kuti pa ife tokha sitingapambane, ndipo tizapambana pokhapokha kudzera mwa Ambuye Yesu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.